Dua remaja di Tasikmalaya, Jawa Barat meninggal dunia usai mengkonsumsi minuman keras oplosan dengan alkohol 95%. Selain merenggut nyawa dua remaja, miras oplosan tersebut membuat tiga remaja dilarikan ke rumah sakit mengalami gangguan penglihatan usai pesta miras. Di rumah kosong di Kampung Paguyuhan, Desa Purwarahayu, Kecamatan Taraju, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat inilah sejumlah remaja menggelar pesta miras oplosan pada hari Minggu. Keesokan harinya usai mengkonsumsi miras oplosan, 5 remaja mengalami muntah, pusing, dan gangguan penglihatan. 2 remaja sempat dibawa ke rumah sakit namun akhirnya meninggal dunia. Korban meninggal dunia adalah Teten dan Aldi, telah dimakamkan di 2 lokasi berbeda di Kampung Paguyuhan, Desa Purwarahayu. Sedangkan 3 remaja lainnya yang ikut pesta miras dirawat di rumah sakit. Polisi sedang menangani kasus pesta miras oplosan berujung maut ini. Sejumlah barang bukti telah disita dari tempat kejadian perkara, diantaranya botol alkohol, teko, gelas, dan bekas minuman berenergi. Polisi juga telah meminta keterangan sejumlah saksi termasuk keluarga korban. Keterangan korban selamat, miras oplosan diracik sendiri oleh para korban, menggunakan alkohol 95%, obat batuk, dan minuman berenergi. Kalau minuman, jadi mereka ini membeli via online. Dia beli alkohol yang 96%, ada juga yang sebelumnya 70%. Itu kalau saya sampaikan itu ya untuk bahan makanan juga, karena saya lihat di situ untuk food grade, terus juga untuk disinfektan, tapi kalau untuk kegunaan itu nanti lebih jelasnya kita harus melakukan penyelidikan dengan pihak yang berkompeten. Saat ini 1 orang korban dirawat di rumah sakit sudah dibawa pulang oleh pihak keluarga. Bukan kali ini saja miras oplosan telah merenggut nyawa seseorang. Kandungan alkohol dosis tinggi dan bahan-bahan lainnya yang dicampur sembarangan diduga menjadi pemicu kematian. Dari Tasikmalaya, Jawa Barat, Asep Juariono, iNews melaporkan.